Ko Vote Kapa Vote tētahi kaupapa e whakatenatena ana i a ngāi Māori kia kakama ki te tuku pōti i mua i te rā o te kōwhiringa matua. Mō te nuinga o ngā kapa, he oranga tēnei mea te haka. Nō reira, me pēhea e kore ai ngā kapa e whakakotahi ki te whakaohooho i a rātou anō ki tēnei mea te pōti? I Ōpōtiki tā tātou tangata a Te Ōkiwa McLean i ngā rā whakatā, ā, anei tana pūrongo. He reo pōhiri nā ngā rangatahi o Ōpōtiki. Kia matike maranga te Māori ki te tuku pōti. Ko te kapa aka, te kai a te Māori, te tahi o ana tino kai, nā reira, mā te aha i te whakatū kaupapa pēnei. Ko Vote Kapa Vote te kaupapa i pōhiritia ai ngā kapa haka o Mātaatua ki Ōpōtiki ki te whakangahau i te iwi mā roto i ngā mahi a Rēhia. Otirā he whakatō i te mana nui o te pōti kaua ki ngā pākeke anahe, engari ki ngā rangatahi hoki. Kaua e māngere, Ā, he mea nui tēnā, he mea māngere, ā, mō te rangatahi ki te haere ki te pōti nā te mea, ā, kāre i te tino mōhio he aha te, te pūtake o, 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 te, o tēnei mea te pōti. Ā, he reo, he reo kei a rātou. E ai ki ngā rangahau a te Kaikomihana Pōti koni atu i te 11,000 ngā Māori kāore i pōti i te waiariki nei i tērā atu tau. He nui hoki rātou e whakaputa whakaaro ana ki runga kōtui pāpori. He nui o a tātou Māori kua whai whakaaro engari kāre anō rātou kia uru ki te pōti. Reira ki te kore koe uru ki te pōti, waihohia ō kōrero ki rāhaki. Kua tū kē te kaupapa nei i roto i ngā tau kōwhiringa pōti ka hori engari i aro kē ki ngā kapa haka ake o Mātaatua rohe. I tēnei tau e aro kē ana te kaupapa ki te tō mai i ngā kapa haka o rohe kē. Our first nomination is Te Pou o Mangatāwhiri. If you don't vote before the 17th of October, Your men aren't allowed to use weaponry at Te Matatini. Te Reanga Morehu o Ratana, If you don't vote before the 17th of October, you are not allowed any soloists at Te Matatini. Ngāti Rangiwewehi, And if you don't vote before the 17th of October, wahine mā, no long poi at Te Matatini. O tenei te maroka hurua! Tētahi rōpū nō Ahitereiria pea. Ina whānau nō kona. Kia haere ki te pōti. Ki tāwāhi, wērā, wērā rōpū hiahia ana koe, o tūranga ake, wētahi o, o, o a rātou e tū, ā, manawa mai tawhiti, e mā o mātou whānau kei roto i tērā kapa haka, e, so, e, ko rātou, ko rātou. Me te karere ki te hunga pōhēhē. Āe, kei te huri tonu te ao, mā tātou e huri hoki, āe, me, me tō tātou ao. Maranga, Tō upoko whakarunga, be proud to be Māori. So tāku, yeah, whai noa i wērā kupu and kia kā tātou. Kia maurua tātou te iwi Māori. Haere ki te pōti! Ka tū anō tēnei kaupapa ki te kura o Tāneatua hei te Hātarei nei, me kore noa e heke ngā Māori i te hōpa, ka haere ki te tuku pōti. Te Okiwa McLean, Te Karere.